Hey guys, kembali lagi. Sekarang kali ini saya mau upgrade harddisk ya, harddisk SSD untuk kebutuhan gaming. Harddisk yang saya beli ini jenis SSD, jadi dengan kecepatan transfernya lebih tinggi dari harddisk biasa. SSD yang saya beli ini dengan kapasitas 512 GB, lumayan banyak ini. Untuk game-game terbaru kan membutuhkan lebih besar ya, seperti game Forza Horizon 4 itu aja membutuhkan 100 GB ya. Jadi kalau saya belikan yang 256 GB tidak akan cukup, jadi saya pilih yang lebih besar, 512 GB untuk menampung game-game terbaru, game-game AAA. Bagaimana prosesnya nanti, apakah berpengaruh pada gaming ya, nanti pantau saja. Oke sobat. Sebelum memulai ini ya, pemasangan, ini saya mau kasih tahu build quality-nya apakah bagus. Oh, ternyata bahannya dari plastik ini ya. Saya punya yang SSD merek Kingston, itu bahannya dari aluminium. Ini kalau merek Bulldozer ini, nggak tahu ini merek lokal atau merek China, itu bahannya dari plastik. Ya kan, terdengar seperti itu. Oke, sekarang lanjut ke pemasangan. Sudah terpasang di komputer saya. Lalu masuk ke disk management. Sudah terdeteksi, pilih GPT. Oke, terus klik pada bagian unlocated itu di klik kanan. New simple volume. Next, di fullkan semua. Next, pilih file system NTFS, kemudian volume labelnya menyesuaikan mereknya SSD ini, Bulldozer. Finish. Nah, sekarang sudah terformat. Sekarang menuju ke harddisk Sentinel. Ya, ini terdeteksi SSD, temperatur, information. Ini 512 GB tapi hanya 477 GB. Lumayan banyak nanti untuk media game. Karena SSD ini mau saya gunakan untuk gaming saja ya, khusus buat gaming. Kemudian saya mau tes benchmark memakai Crystal Diskmark. Kita lihat berapa skornya untuk ini, untuk benchmarknya ini. Wow, lumayan ya, sesuai ya, ini 555 malah. Padahal pada keterangan kecepatannya 550 ya, ini berjalan sampai 555. Dan rate-nya maksimal 450. Di komputer saya bisa 476. Mantap ini. Oke, sekarang saya mau memindahkan file game saya dari SSD lama. Sebelumnya saya pakai SSD Kingston ya. Ini Kingstonnya sudah tua umurnya, mau saya permudah dengan harddisk SSD 512 GB merek Bulldozer. Ini dari copy Kingston SSD ke Bulldozer SSD. Kecepatannya segitu dengan total 25 GB. Setelah proses pengopian game selesai, saya mau perbandingan ya dengan SSD versus harddisk. Harddisknya Seagate, harddisk model mekanik, model lama. Mari kita saksikan pengujian berikut ini. I'm at the sawmill, going after him. Be careful, Deacon. Remember, there's... I'm at the sawmill, going after him.
everyone. Feels great to have you back. So then, did you all hear about that Arasaka aircraft carrier docked in Night City called Kujira, or the Whale? Apparently, the Corp figured it wasn't safe in Japanese waters, afraid some local fishermen might harpoon it for scientific research. But honestly, it's quite the power move. Wonder what will tackle this bond. Kesimpulannya, setelah memakai SSD ini ya lebih nyaman lah, lebih loadingnya lebih cepat, dan mungkin masalah penambahan FPS tidak ada pengaruhnya ya. Mungkin pengaruhnya pada minimal FPS-nya bisa lebih stabil dibandingkan pakai harddisk mekanik. Cukup sekian, terima kasih.